Hola, buenas a todos, un nuevo vídeo de economía global. Bueno, hoy quería hablar del presidente de España y del gobierno porque la verdad es que me ha hecho gracia lo que está pasando pues últimamente, ¿no? Aparte de todas las polémicas que podemos tener con Sánchez, con su mujer, con su hermano, pues que al fin y al cabo pues sabemos todos que lo que ha hecho Sánchez pues no está bien con su mujer. Una cosa es que sea legal, otra cosa es que sea correcto, ¿no? Y a nivel pues internacional pues han publicado y han dicho todo lo que ha hecho su mujer a través de la influencia de que su marido sea el presidente de España, ¿no? Y luego pues la situación que aún es mucho peor y más grave, que es la de su hermano, que ahí sí que la verdad es que hay muchísimas más cosas que no cuadran y donde se puede perjudicar más a Sánchez, porque además su hermano recibía dinero y no vivía en España, bueno, y además un cargo que ocupaba su hermano, que no es fácil de recaudar dinero y se veía muy claramente las influencias, ¿no? Pero es que además de todo esto está todo el tema pues de la inmigración, ¿eh? Donde pues una vez más el PP con Junts y a veces con más partidos también, pues por ejemplo han tumbado en el Congreso la ley para el reparto obligatorio de menores migrantes entre las comunidades. Pero lo curioso de esto es que normalmente el tema de la inmigración siempre se ha hecho de una forma voluntaria, ¿no? Y entonces, pues los inmigrantes al final iban a unas comunidades, a unas o a otras, algunas acogían más que otras, igual a algunas también les interesaba, ¿no? Y eso, y al final pues hacía todo desde una forma de buena voluntad, ¿no? Y ahora pues quería el gobierno de España imponer, ¿no? Hacer un reparto, pues igual por extensión de terreno, población o capacidad económica para poder mantener a todos estos inmigrantes, ¿no? Que sinceramente a mí me parece hasta ridículo lo que está haciendo el gobierno con el tema de calificarlos como niños, ¿no? Porque al final, pues, sí, bueno, son igual menores algunos, pero la mayoría, no sé. Pero, ante todo, no tiene ni el aspecto ni el físico de un niño, ¿eh? Está claro que la palabra niño, pues, es un poco populista y con intenciones electorales, ¿no? Pero es que aparte de eso, ¿eh? También se han tumbado el techo de gasto y además, pues Junts ya ha frenado los presupuestos para el gobierno para el 2025. Es que la situación es increíble. Es que si no me equivoco, actualmente tenemos gobiernos del 2022. Es decir, que España, pues, tiene un problema muy grave en el tema del gasto público debido a las pensiones, ¿eh? Y los presupuestos no se renuevan, no se adaptan, no se hacen los recortes pertinentes o lo que se debe hacer, ¿eh? Y la situación es la que es. Tienes un gobierno, pues que al fin y al cabo puedes tener tu ideología y estar contento porque no manda pues un partido como Vox, pero tienes que tener en cuenta que te tienes que ir adaptando a las nuevas circunstancias, a los gastos que tiene el país, porque tenemos una población muy envejecida y no hay ningún tipo de cambio. La situación sigue exactamente igual. Es el gobierno hace un año y pico era débil, ahora es mucho más débil, ¿eh? Y claro, tener en cuenta que desde que están ellos, el gasto en pensiones este 2024 será un 40% mayor que el de hace 5 años. Es una auténtica pasada cómo año tras año se va disparando todo el tema del gasto de las pensiones. Y claro, el año pasado, por ejemplo, ya se tuvo que recortar en sanidad 15.000 millones. Porque claro, ellos pues no, no tienen una prioridad para cuadrar números, simplemente tienen la idea de hacer política populista, porque al fin y al cabo, pues sabiendo cómo está la situación en España y sabiendo que tú no vas a poder pagar las pensiones que estás, pues, pregonando por allí, ¿no? Esa subida del 8 y el 9%, pues eso fue totalmente absurdo, ¿no?
y la verdad es que más pronto, más tarde, pero bastante más pronto, pues se va a tener que adaptar a la situación. Gobierne quien gobierne, porque el dinero no va a salir debajo de las piedras. ¿Eh? Pero es que aparte de esto, todos sabéis que Yolanda, ¿eh? Yolanda Díaz, pues se ha dedicado durante meses, a decir que va a haber una reducción laboral, a hablar con la patronal, con los sindicatos, bueno, hacer ruido. Y en el Congreso de los Diputados no tiene apoyos. Tanto el PNV como Junts ya le han dicho directamente que no se va a aprobar absolutamente nada. También es lógico porque al fin y al cabo tú no conoces cómo funcionan todas las empresas ni su forma de trabajar y no eres nadie para decir el tiempo que deben de trabajar en mi empresa y cómo se tiene que repartir ese tiempo. Así que, pues, otra promesa que se va comentando desde hace meses y simplemente es ruido. Porque esto es así, es el gobierno del ruido y de pocos cambios. Y os estáis dando cuenta, porque al fin y al cabo, pues, se comenta lo de la reducción, se intenta pues tener también jaleos y problemas y rifirrafes internacionales, ¿no? Con Milei, con Argentina, con Netanyahu, con Israel, todo moviendo todo el tema de Palestina, pero al fin y al cabo eso es una especie de estrategia política para un gobierno que no gobierna, porque si al menos hace ruido, pues al menos no se habla de todo lo que estoy comentando en este vídeo y muchas más cosas que no he sacado, porque hay muchísimas leyes y propuestas que el Congreso de los Diputados pues no ha dado el sí, ¿no? Los 176 que se necesitan. Y hace cosa también de 2 meses cayó también en el Congreso la ley para regular la prostitución. Pero esto encima ya fue de cachondeo porque solo votó a favor de regular la prostitución el PSOE. En ningún momento Sumar, ni nadie de Sumar, incluido pues también los de Podemos, apoyaron tampoco. Entonces prácticamente pues sacó los diputados que tiene el PSOE. Quiere decir que, como podéis daros cuenta, la situación es de un gobierno pues que aguanta con escándalos, con problemas, con jaleos, y más pronto más tarde pues va a caer, porque también os digo una cosa, yo creo que al final lo que se va a hacer, tampoco se sabe lo que puede pasar después, es que el PNV, juntamente con Vox y el PP, pues harán una moción de censura y convocarán elecciones. Esa es la idea y el pensamiento que llevo yo. Igual me equivoco, pero si llega un momento que los escándalos y tener un gobierno tan débil puede perjudicar a los socios o los, digamos, compañeros que tenga dentro el PSOE en el Congreso de los Diputados, al final se van a ver forzados pues a tumbarlo, ¿no? Porque, claro, si tú permites a Sánchez hacer todo lo que ha hecho con su hermano y con su mujer, al final eres una especie de cómplice por dejar que esté ahí arriba. Entonces, aunque igual lo de la mujer se pueda solucionar de cierta manera, como que no es ilegal, porque, claro, sí que es verdad que un empresario ha estado 8 veces en Moncloa y de esas reuniones con Begoña, 2 ha estado en presencia de Sánchez. Lógicamente, la influencia de tener al lado al presidente del gobierno, pues en las negociaciones pueden decantarse de un lado o hacia otro, ¿no? Entonces, debería, pues, ser sancionable todo lo que ha pasado con Begoña, ¿no? Pero bueno, el tiempo dirá, la justicia también, pues, veremos cómo respira, porque está siendo muy presionada. Yo tampoco no lo entiendo, al fin y al cabo, si el juez
dicta una sentencia y no es correcta, siempre se puede recurrir y ver qué pasa en el siguiente episodio, ¿no? Y nada, con esto finalizo vídeo y ya sabéis que se agradecen comentarios. Venga, un saludo.